Seigneur, prends soin de moi. J'ai besoin de toi. Seul, je ne suis rien. Tu le sais très bien. Oui, Seigneur, Seigneur, prends soin de moi. De moi, j'ai besoin de toi. Seul, je ne suis rien. Tu le sais très bien. Comment pourrais-je vivre ton amour, Seigneur? Comment pourrais-je vivre? Qui es-tu, Seigneur? Et qui suis-je? Dis-le-moi, Seigneur. Seigneur, Seigneur, prends soin de moi. De moi, j'ai besoin de toi. Seul, je ne suis rien. Tu le sais très bien. Alléluia. Sois béni, celui qui est pour nous le Saint de Saints, le lion de la tribu de Juda, le Narcisse de Saran, celui qui dit un mot et la chose s'accomplit. Nous te rendons grâce encore en ce matin où nous avons sélectionné quelques psaumes à ton honneur, Seigneur, que tu puisses recevoir cette prière à travers les psaumes pour que ton nom soit à jamais béni dans nos vies. Alléluia. Bien-aimés, nous commençons par le psaume 51. Tout ça, c'est pour juste demander pardon de tout ce que nous avons fait, de tout le mal que nous avons causé à notre Seigneur. Il faut que nous demandions pardon et ce n'est qu'après que nous allons réciter tous ces psaumes bien sélectionnés. Là, on utilisera le G, mais quand nous utilisons le G, cela veut dire que cette question ou ces sujets te concernent aussi, bien-aimé. Le G, c'est-à-dire c'est toi qui vas suivre, c'est toi qui es concerné dans cette lecture. Alléluia. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et je fais ce qui est mal à tes yeux, Seigneur, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront, Seigneur. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint, Seigneur. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui le transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu de sacrifices, je t'en aurais offert.
mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion. Bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur pour cette journée merveilleuse que tu nous as encore accordée. Nous allons consacrer tous ces psaumes à ton honneur. Sois béni à jamais. Alléluia. Jésus est bon, Jésus est bon, Jésus est bon, Jésus est bon, Jésus est bon. Il est bon pour moi. Jésus est bon. Jésus est bon. Oh, Jésus est bon. Jésus est bon. Jésus est bon. Oh, il est bon pour moi. Oui, le Seigneur est bon pour moi, pour toi aussi, bien-aimé. Nous allons continuer la lecture de ces psaumes pour que le nom de notre Seigneur Jésus soit encore plus élevé que d'habitude. Alléluia. Psaume 25, psaume de David. Éternel, j'élève à toi mon âme, mon Dieu, en toi je me confie. Que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus. Ceux-là seront confondus qui sont infidèles sans cause. Éternel, fais-moi connaître tes voies. Enseigne-moi tes sentiers. Conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi. Car tu es le Dieu de mon salut. Tu es toujours mon espérance. Éternel, souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté, car elles sont éternelles. Ne te souviens pas de fautes de ma jeunesse, ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi, selon ta miséricorde, ô Seigneur, à cause de ta bonté, ô Éternel. L'Éternel est bon et droit. C'est pourquoi il montre aux pécheurs la voie. Il conduit les humbles dans la justice. Il enseigne aux humbles sa voie. Tout le sentier de l'Éternel sont miséricorde et fidélité pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. C'est à cause de son nom, oui, ô Éternel, que tu pardonneras mon iniquité car elle est grande. Oui, Seigneur, oui, c'est à cause de ton nom, ô Éternel, que tu pardonneras mon iniquité car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? L'Éternel lui montre la voie qu'il doit choisir. Son âme reposera dans le bonheur et sa postérité possédera le pays. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent et son alliance leur donne instruction. Je tourne constamment mes yeux vers l'Éternel car il fera sortir mes pieds du filet. Regarde-moi et pitié de moi, car je suis abandonné et malheureux, Seigneur. Les angoisses de mon cœur augmentent. Tire-moi de ma détresse. Vois ma misère et ma peine et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux, Seigneur, et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas confus. Quand je cherche auprès de toi mon refuge, que l'innocence et la droiture me protègent, quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Alléluia. Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils de méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie de pécheurs, et qui ne s'assied pas en compagnie de mon cœur, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel,
et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi de méchants, car ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi le méchant ne résiste pas au jour du jugement, ni le pécheur dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs mène à la ruine. Alléluia. Psaume 35, psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, Seigneur. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel le chasse. Que leur route soit ténébreuse et glissante et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, Seigneur. Sans cause, ils ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste. Qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, Seigneur, et qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut comme toi délivrer le malheureux d'un plus fort que lui? Le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De forts témoins s'élèvent, Seigneur. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, j'ai revêté un sac, Seigneur. J'humiliais mon âme par le gêne. J'ai prié la tête penchée sur mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse, Seigneur. Puis quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche, Seigneur. Avec les impies, les parasites moqueurs, ils grincent de dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux, Seigneur. Que ceux qui sont à tort, mes ennemis, ne se réjouissent pas à mon sujet, Seigneur. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils tiennent un langage qui n'est point celui de la paix. Ils méditent la tromperie contre les gens tranquilles du pays, Seigneur. Ils ouvrent contre moi leur bouche. Ils disent, ah, ah, nos yeux regardent. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice, Seigneur. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne se disent pas dans leur cœur, ah, voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Que tous ensemble, ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur, Seigneur. Ils revêtent l'ignominie
et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'il ait de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence, et que sans cesse ils disent, exalté soit l'Éternel. Tu veux la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice. Elle dira tous les jours ta louange, Seigneur. Alléluia. Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Oh Seigneur Jésus. Quand je regarde autour de moi, je vois ta gloire. Seigneur Jésus, je t'ai béni. Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, quand je regarde autour de moi, je vois mes frères. Seigneur Jésus, je t'ai béni, comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, quand je regarde autour de moi, je vois mes sœurs. Seigneur Jésus, je te bénis, comment ne pas te louer? Oh Seigneur Jésus, alléluia. Comment ne pas te louer, Seigneur, en cette journée merveilleuse que tu nous as encore accordée. Sois béni à jamais, le Saint de Saints, le lion de la tribu de Juda, le narcisse de Saron. Alléluia. Nous lisons le psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur. Ils sont toujours prêts à faire la guerre, Seigneur. Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi de main du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège de filet. Ils placent des raies le long du chemin. Ils me dressent des embûches. J'ai dit à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant. Ne laisse pas réussir ces projets de père qui ne s'en glorifient. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres, Seigneur. Que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'ils le précipitent dans le feu, dans les abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, Seigneur. Et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, Seigneur. Les hommes droits habiteront devant ta face. Alléluia. Psaume 90, c'est la prière de Moïse qui nous aide à comprendre les réalités de circonstances de vie. Alléluia, Seigneur. Merci pour ce temps que tu nous as encore accordé. Alléluia. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes fussent nées et que tu eusses créé la terre et le monde, d'éternité en éternité, tu es Dieu et tu le resteras, Seigneur. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière et tu dis, Fils de l'homme, retournez.
car 1000 ans sont à tes yeux comme le jour d'hier, quand il ne pleut, et comme une veille de la nuit. Tu les emportes semblables à un songe, qui le matin passe comme l'herbe. Elle fleurit le matin et elle passe. On la coupe le soir et elle sèche. Nous sommes consumés par ta colère, Seigneur, et ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi nos iniquités et à la lumière de ta face, nos fautes cachées. Tous nos jours disparaissent par ton courroux, Seigneur. Nous voyons nos années s'évanouir comme un son. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans, et pour le plus robuste, à 80 ans. Et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère, car ils passent vite et nous nous envolons. Qui prend garde à la force de ta colère et à ton courroux selon la crainte qui t'est due? Enseigne-nous à bien compter nos jours, Seigneur, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Reviens, Éternel, jusqu'à quand? Aie pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté, et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Réjouis-nous autant des jours que tu nous as humiliés, autant d'années que nous avons vu le malheur, Seigneur, que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs, et ta gloire sur leurs enfants. Que la grâce de l'Éternel, notre Dieu, soit sur nous. Affermis l'ouvrage de nos mains, Seigneur. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Nous lisons le psaume 112. Alléluia, louez l'Éternel. Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa postérité sera puissante sur la terre. La génération des hommes droits sera bénie. Il a dans sa maison bien-être et richesse, et sa justice subsiste à jamais. La lumière s'élève dans les ténèbres pour les hommes droits, pour celui qui est miséricordieux, compatissant et juste. Heureux l'homme qui exerce la miséricorde et qui prête, qui règle ses actions d'après la justice, car il ne chancelle jamais. La mémoire du juste dure toujours. Il ne craint point les mauvaises nouvelles. Son cœur est ferme, confiant en l'Éternel. Son cœur est affermi. Il n'a point de crainte jusqu'à ce qu'il mette son plaisir à regarder ses adversaires. Il fait des largesses, il donne aux indigents. Sa justice subsiste à jamais. Sa tête s'élève avec gloire. Le méchant le voit et s'irrite. Il grince le dent et se consume. Les désirs des méchants périssent. Alléluia, alléluia. Oui, Seigneur, le désir de ceux qui nous veulent du mal finiront toujours par périr. Car tu es avec nous aujourd'hui et à jamais. Alléluia. Allez, ainsi bien-aimés, nous allons clôturer par ce psaume 3, psaume de David dédié à l'Éternel. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude s'élève contre moi, combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. De ma voix, j'écris à l'Éternel et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas le myriade de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis. Tu brises le dent des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Alléluia. Oui, Seigneur, merci
Merci Seigneur pour ces psaumes. Bien-aimés, ces psaumes du matin nous donnent encore le courage, nous donnent beaucoup plus de vigueur pour que nous puissions s'élever et suivre le chemin qui nous est tracé. Soyons toujours confiants en nous-mêmes parce que devant nous et derrière nous, il y a un Dieu vivant qui nous protège chaque fois. Médite bien ces psaumes du matin et que le nom de notre Seigneur Jésus soit béni. Car la Bible dit dans Josué 1, 8 que si nous utilisons bien cette parole, eh bien nous serons toujours de vainqueurs. Merci, merci à tous. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, le Saint de Saints, le lion de la tribu de Juda, le Narcisse de Saran, c'est lui qui dit un mot et la chose s'accomplit. Beaucoup de choses s'accompliront en notre faveur parce que nous croyons en lui, car il est le vainqueur incomparable. Amen.